20 og 3. Já, já, það fínasta númer sko. Þannig að það verður gaman að sjá hann í hvítu treinu. Það verður vel gert hérna. Mikið hraði hér. Bojan í skotfæri, Bojan með skotamörk! Bojan Ljubicic kemur hér Fjölnir yfir á 14. mínútu með glæsilegu marki eftir flott spil. Sástu hver að þetta var sem laup kantinn, Tryggvi? Nei, ég tók reyndar ekki eftir því, kallið minn. Jú, ég veit að. Já, það er Viðar Ari Jónsson. Já, það sjálfsögðu. Hann er sóktjarfur bakvörður. Það var mikill hraði í honum og var með flotta sendingu einn út á Bojan en hann átti þetta hana með. Kristján Flóki, við sendi ykkur hérna á Atla Guðnason, hvað gerir Atli, hann með Kristján Atla með sér, hann tekur ákveð að taka skoti. Já, já, já. Býtum við, þetta mark. Þetta mark, hann komið mark. Já, já. Það eitt eitt, já, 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 já. Þú voru að sofna þetta á mig. Ég var ekki viss hvað hefði gestað það. Nei, nei, þessi fór inn og virkilega vel gert hjá Atla og Kristján Flóki tekur hérna hlaup sem að, hérna, gerir það verkum að það kemur hiki í varnarleik Fjölnis og Atli fær hérna tíma til þess að skjóta og klára þetta vel. Já. Stök sending hérna hjá Emil. Kemur Birnir. Yfir á Þóri. Þóri við bara hérna inn og já, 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 já. Þeir eru komnir yfir Fjölnismennirnir. Þetta var glæsilegt mark Ægir Jarl Jónasson með þetta mark eftir frábæra sendingu frá Þóri. Mjög góð sending á Þóri og vel mætt hjá Ægi en þarna var varnarleikurinn slakur hjá Böðvari. Hann átti auðvitað sam og Ægir gerði að ráðast á boltan en gerði ekki og það eru oftast þeir sem að ráðast á boltan sem að vinna boltan. Já, þetta var vel gert. 2-1 er staðan hérna fyrir Fjölni. Enn og aftur Emil með slæma sendingu við hann. Þá kemur Viðarari. Hann gerir Viðarari, hann kominn upp að inn í vítateginn með hörku skot og mark. Þvílíka marki hjá drengnum. Sáuðu þetta? 3-1 er staðan hérna. Viðarari Jónsson, góðan daginn Tryggvi, þetta var ægilegt. Hann gerði þetta vel. Hann að mikill hraði í honum og frábært skot. En enn og aftur þá er Emil Pálsson að leggja upp mark fyrir Fjölnismenn. Missir boltan. Skelfilega þarna inn á miðunni. Já. Það alveg hárrétt hjá þér og... Kemur hérna sending. Þórir hann er bara þarna. Hvað gerir Þórir? Með hægri, skemmtilega gert. Mark! Þórir Guðjónsson kemur Fjölni í 4-1. Það bara vippaði hann manna yfir. Virkilega vel gert. Ég... Sá nú ekki hver átti sendinguna, hvort það hefði verið Ísak eða Torfi. Allavanna ungu drengu sem átti þessa flottu sendingu í gegn og Þóri var svona tæpur á rangstöðinni en gerir þetta vel og fekk hann nú á verri fótinn hægri en chipa honum skemmtilega þarna og heldur betur. Hann kominn í 3 mörk í mótinu. Kemur ekki Birnir með þessi hotna eins og önnur. Kemur hann inn í og þar er Hörður Ingi. Og kemur Anton Freyr með boltan á. Og hvað kemur? Og mark! Já, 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 5-1. Ingimundur Níels Óskarsson er að koma hérna með 5. markið. Þetta Tryggvi, ég lýstu þess aðeins fyrir okkur. Já, fín sending hjá Birni, var nú ekki ætluð Ingimundi en fer í gegnum allan pakkan og Ingimundur mættur á fjær. Það er oft svakalega gott að vera mættur á fjær og fá boltan, always expect the unexpected, en varnarleikur Tóta, þarna í þessu tilfelli var ekki nógu góður, Tóti gleymi sér og já, það nú líklegt, þeir hafa nú reynda sótt hér Guðmund Karl frá Fjölni og Veiga Pál, sjáum hvað gerist þér þetta er skemmtilegt VARK! Það komið 7. marki hérna í bósmótinu og það leikmaður númer 17 sem heitir því ágæta nafni. Það Kort. Það Ingibergur Kort Sigurðsson sem skoraði það. Gerði þetta laglega, tippaði hérna skemmtilega yfir markmann. Vignir í markinu og... Enn og aftur, FH-ungar missa boltan illa og Fjölnismenn refsa. Heldur betur.